That's it. Tin dong ceng aye 2 nino dwe 14 dwe me 3 mwaka 2024. Watye i studio wa kany kita jwi eni ka doro i wi yubwa me rupiny tino coni ding in miti ka nenowa ni nyinga Emma Akwero karacelo ki Pat Robert Larubi kit ma jwi eni ni wabijolo wudok aye nining do? Aco maber Emma, ico ni? Aco gira. Co anongo penye leng ma pe waco awaca ya, this is how the place is supposed to be. Kit ka dano tye koko lyeto. Leng nining? The weather is clear, clean. Eh, eh, eh. Bedo inge kot ocwe awano ni? I ceng abicel i dyewor. Dyewor, yes. Me ruu kwede. Ocwe madwong. Bot ocwe matidi. Ocwe o ki pipe ocwe matidi ocwe kit amito ni. Ocwe meno wo for almost some minutes ci otuki lingo. Mo aco odiko no pinye Pinye two. Otwo maleng. Pe bedo romo niang ni kot ocwe. Which for me was good. Bedo twal awu awac iwu ni wa idugo dok no kany kodiko eni. Doro iwu yub kace lawu cawa no odi manok tin watye okany ka nywako yub. Wacako ki yubwa. Tin wamito kwero nino nywal pa latinwa ma a ki tung kumalo me Uganda. Layung lok muyweko twal Agnes Akite. Pol dano ngeyo nyinge mapat pat. Jo okene lwongo ni Arac, jo okene lwongo ni Akelo, jo okene lwongo nyinge pat pat lubo i show ne ma en otimo. Akite last year onongo accident pat pa nge ke neno. Oa i dog show ma mege me yungo lok comedy kita jwi ni ti dok gang kine ca bongwen me dyewor luranyine gumako ki dog gate gange kigoyo wiye ki metallic gin meto mo ma ocito cracking wiye wa ki iye obedo marac adada oloyo wa to pi dwe cok 2-3. Waneno cwalo i Facebook page ne ma tye waco ni kite ma dano tye kwero Christmas no en tye marac adada. Icako mwonyo yat ki guma ber ne kinongo ni remo pe otono i adame ento onongo myero ki ngo icak mwonyo yat me gengo arep munongo madit tutwal i wiye ni skull ne. Yat madwong en ocito affecting liver ne o pien inge ka imwonyo yat madwong tutwal those toxins cito balo liver o i yo ngeye doki ocako dok treating liver instead of treating wiye mukake. So obedo marac tutwal obedo ma waloko ni olo olo dong tye maber odok cen i dog tic ma mege ento tin itye ka kwero nino nywale happy birthday bot Agnes Akite. Sorry pi that story we po we met her sometimes last year i compound botwa kany i office and we had some good time we were laughing around Akite nyo Arac nyo kit ma dano lwongo kwede ni the best time ma akwongo nene kwede ki jokes ma nongo bolo en aye the hostel ma gubedo gin omaragi. Now that's the time ma inongo ni life was really about real soap on TV made by our local people. Ma dong omedde kwede me cito i comedy me o kwede wa kombeddi ni wan wamito waco she has lived a life, she has walked a journey and we want to say happy birthday to you. Ka bene pud komi lit, quick recovery. Adada eni happy happy birthday bot Akire. Wone a ki ilango mine aye tye Acholi. Ka imito ibed layung lok calo pe angeyo ka dong tung kumalo luyung lok madwong mon dwong angeyo wa ka bi tye ki jo mukene mapat ento ma mone pe aneno dok madwong gidwong. Pud pe aneno ma gitye katine. Comedian ma dakone pien ma tye ngeyo angeyo bouncer, angeyo lapii, angeyo Polle weng co. Most of them are polle actually majority kumalo me Uganda co ma dakone En Akire kene. Happy happy birthday adada eni nongo mito producer banya ko oyub ira lakwedi wer mogo gire watimo keni diding ding. Yeah, kok ki video ki mac iye. Happy birthday dok aye. Labongo bala cawa wacito dong ka neno ma peya tek i cawa me lok lobo kombeddi ngo ma tye ka timme. Inspector General of Government gitye ka waci gimito ni kidwar cene aye maromo billion 72 ma luranyine gukwalo i dog tic ma mege. Wawaco kany laningo ca ni IGG tye ka waco ni kwo i dog tic tutwalle pa gamente tye doko dit, embezzlement wawaco, corruption wawaco, abuse of office wawaco ma in itito ka maleng the differences. Emma, amito wacci this morning I felt a bit happy. Gin oyomo yabe pe dwong. Laceng ca wan obedo kany koko obedo tye ma office pa IGG tye wacci. Gin dong gipe ki cene, pe gibimedde ki kwedo lok. I kind of felt embarrassed and funny ni wucako bedo pe ki ning ki cene mi cito ka tic pien giwaco ni cene gudoko noko. Ento ma lubbe ki tic ma gin tye ka tiyone kombeddi-ni, ineno ada ni mego tye ka tic. Ngo mutimme? Giwaco an awaco ni cases nonok, cases 250 keken, be mwinyo acayo kany. But two lugi corruption ma tye i Uganda kigamo cases 250 keken. Ento amito waco ni i kom cases 251 ma kibedo ka yelle iye ni, jo-nu managing me closing sum, meno closing me tyekone maber, jo ma kinongogi ni gukwalo cene, ma gukwalo cene, ma kicito kikwanyo property ki cene cash ma ki recovering obedo 14.8 billion. That is good. Jo mukwalo cene PDM kono kimakogi, kono kitimogi ning, guye gudwoko cene ma megwa i aduku, government coffers. That is how we are going to deal with the corruption. An eci awaci ni ka kibedo ka neno jo mukwalo cene ci kimako ci kitero i buc, kimako ci kitero i buc, ka guo kunu gidugo bene gimedde pud ki kitgi. Eh, nongo gukwalo, nongo gukano cene gini ka mo. Nongo gukano ka mo. So this time round kicito kong kinidi i buc matek, kiwoto ki penyo, kikwedo kit ma in itime atata-ni kiwaci ineno ba wan wa imiyi mwaka 30. Either idwok cene-ni i yo mupore onyo in imedde ki bedo i buc. Mwaka 30 pe calo mwaka ma mega komedi ka ikato ki i buc itamo ati akato ki mwaka adi. So that is something I want to say ni IGG tye ka tic matek. Giwaco ni gi convicting dano 27 ma nyutti cases ma kitye ka cwalo malo dong omedde o to about 47.3%. Jo ma kitye ka makogi lok kom kwam camcana kimaki ki trying in loko loyi lakite mo ni either iculo cene icito bene serving buc kitye ka miyo double sentence which is going to help us fight corruption. Adada eni. The 14.8 billion shillings tye i kom million 900 mo myero kiyelle ma kicamo i kin piny myero kinen ni kitimo ngo kinen ni kidwoko that is a step towards the right direction yes. Mego beto ka miyo atye ka tic IGG inspector. Ento lwenye de kuro. Lwenye de kuro adada eni. Ka nongo aa wacit kong dok kombeddi i district me Masindi ka ma kibedo kitye ka waco latela pa FDC kombeddi olokke i party NRM Rogers Amanyire ma en tye meya me Masindi ocung me bedo meya i 2021. Pa, i, pa, i tiket pa FDC obedo olokke NRM ma tye ka waco ni Anyim pa FDC dong pe tye ka niange i kwed ma mege wek en tam ni ka edonyo i NRM dok nongo ebitelo tela maber i Masindi. But lok tye ka lokke. Woo aneno dano ma gulokke mua ki i NUP ma gudonyo i NRM kare ma Muhoozi tye i Masaka. Lawoo ma aneno in bene iketo i gin pa munu social media ma itye wacci nga? I Arua? Yes, Arua. Yes, Nga mo lokke a ki kwena ni? FDC. Former three-time contestant pa FDC. Yes. Oringo donyo i NRM. Exactly. What is NRM doing that the others are not doing? Kombeddi ni watye i gin ma kilwongo ni political wave. Eh. Ingeyo tornado ka tye ka yamo ka tye ka kodo jami tye ma kumano. Jo mubedo i opposition pi kare malac yamo tye ka kodo. Watye ki jo mogo ma onongo gubedo i FDC ma gitamo ni gin aye dong pen FDC. Imwinyo lawac ma ineno i social media ni omino dong oto gi matidi, en oa bene ki i FDC ki i Gulu nyinge Ogweta oto. Yes, en eno ni. Yes, Ogweta oa ocito odonyo owaco en komedi pud dong pe ki side mo keken. En oa ki FDC. Oa ki FDC. But he's one of the stronghold. Actually, I think was either chairperson for mobilization or something. No, tye ki roles bene madit i kumalo. An acoyo awaco ni ot tye ka ton. Kot tye ka cwer, ot tye ka ton. Political parties ma gitye ki ot mabongo bongo ni, kot tye ka ton wa i komgi. Dong gitye nongo ni ka pe wanongo ka gwokke wa, ci wan waballe o. Ento me aryo bene amito waco Emma, wa labongo lawic iye, ni jo ma ineno gitye ka lokke eni, either gitye ka nyono ka tyengi me cito ka cung i mwaka 2026, onyo gitye ka yenyo ka ma mugati tye iye. Pe itamo ni eni manifesto pa NRM maber loyo pa jo mukene en oweko jo ni tye lokke ni? No, it's not about the ideologies in NRM. Pien kadi ka inen, what do they come with i NRM? Ngat mubedo ka yeti pi mwaka 40, kadi ka laco onongo mito nyomi, ngo ma obilokke ka in icito ibedo dakone nyo ibedo cware? These are same people ni, ah, NRM lukwo, NRM kadi ki gin ango, NRM... Ideology pa NRM romo bedo tye ka tic nyo bene pe ka tic. Ento kombeddi ni an aneno calo jo ma tye ka donyo ni, the wave ma tye ka bino ni, everyone is looking for survival. This is me, tamma, tamma ba, dano weng kombeddi tye ka yi ni acung kwe acam ngo, lutina ko. An nga ma tye ki mugati madit ma loyo weng? Mugati madit weng, mugati weng tye i NRM. Dano weng tye ka ringo dok kunu. So there's nothing new ma ingwinyo ni we are bringing to NRM. Apenyo ceng jwi, wa jo ma tye i NRM keken gitye ka timo ngo i NRM mapat ki cam? Gitye ka timo ngo? Lapeny ma wa ibolo wa tenyo bote. Mister Larubu openyo peny nyo dong eno. Leng woro lwongo ni rhetoric question. Te lokke ni pe igam ba, in inyam anyama i wii kunu. In inyam i wii kunu ka de igam bene kekeni ento pe iwac iwa lok ma pat tye ka waco ne ni. Amiyo kono dok wamedde anyim komedi wanen dok lok mukene. Abili komedi gitye ka ciko dano madwong tutwal ni adwi pa ADF dok gitye ka donyo cen i Uganda nyo i boda me Uganda. UPDF spokesperson, Deputy spokesperson Deo Akiki aye owaco lok man. Kilwongo nyinggi cok gin 45 pat, kiwaco ki gine intelligence ma meggi aye owaco igi ni adwi odonyo cen i Uganda. Dano myero gumedde dok i kit me gwokke kite con-ni. I mwaka mukato ni ineno adwi ADF gudonyo guneko tourists ma nongo gitye i Queen Elizabeth Park-ki, guwango wa school, Lubiriha Secondary School. So we cannot take it for granted pat ni dong oh wabed angaya dong eh adwi dong peke. Intelligence otimo wi po kita waloko kwede kanyi. Waci tic pa intelligence me ngeyo ngo ma tye ka time. Ahmed Mohamud Hassan tye i kin jo ma kiwaco ni tye ka kelo peko madit tutwal. Ento en tye Tanzanian ma kiwaco ni wiye rac ma pe lare. Gum maber nyo gin mo aromo wacone ni ki intercepting information ma leading i ngo ma tye ka bino. Kit me mwenyo kiwaco kwede ni kombeddi peko madit pa ADF mapat ki aranyi ma gin gutimo i kabedo mapat pat i Uganda ki bene dong i wang coo ma kubo Uganda ki lobo mukene ni ene ni kombeddi ni kiketogi-o. Ketogi ma kiketo ni kidirogi wa i dye DRC Congo ma inongo ni Uganda tye ka lweny karacel ki DRC me nene kityeko ngo peko pa ADF eni. Dong ka imwinyo ni kombeddi gudonyo i Uganda, Uganda tye atera me nene kiketogi-o. Chances are high ni we are on alert. Ento kit ma Deo Akiki bene owaco kwede ni, Emma, dano obed ma wanggi twolo. Ngati mono odonyo i kabedo moni ma pe ineno, kicet kiwac ngo ma tye ka timme. Ngati mono oweko bag ma pe ineno, ke igwokke kong ki bag enoni. Ka in ibedo ata, bom bom bicelo in. So vigilance ki wang twolo is our responsibility. Not only security, eni pe dong tic security keken ba. Security pe ka to, lukin gang aye tye ka to. So dano ma tye i kin gang myero gubed ma wanggi twolo. Itito iwaco maber gin ameda be dong pe ento pat bedo wai ni the more ADF ki UPDF karacel ki FARDC gidonyo i DRC ka lweny the more ADF attacks us. Ineno? Wabedo ki tam ni Operation Shujaa olo ko gukwe kong attack. Joni Operation Shujaa ocake we 2021 ko i kare ma gitim bomb blast i kwene i Parliament Avenue ni. Ento inongo ni every year ADF has come back. Ineno? 2022 gubedo i Komamboga, Kawempe kenyo. 2023 gubedo i Rubiriha Secondary School. Man dok itye ka wacowa ni gitye ka dugo. Ingeyo ba Emma, when you talk of remnants, remnants ki leb Acholi eni iromo porone ki lakodi jo ma kilwongogi ni cilil onyo boo kec. Gitimo ngo? Gibino gibolo ka view calo kobeni kitye ka lilo lokgi alila ni ah joni tye joni tye joni tye. It's just to get that prominence ni ADF bene pud tye ya. Dong ka in imwonyo ni gitye kono iluo kono pe iluo in dong ka item ki kori. Gin ma tye ka timme eno and because it is happening like that tyekone tek, tic kwedgi tek. Tin gitye, diki gipe. Diki maca tame dong gutum mo, diki ma lacing moni nok dok gucer. Dong ngo ma myero kitim? En dong kong kiket mony gubed ka neno ni territories nyo corridors ma gin gikato iye ni are well protected. Wan watye ki peko lakodi leb mono man tye kilwongo ni porous roots. Porous roots aromo wacci ola ki leb Acholi. Ineno ola gango yo kite kiwaco ni yo kato ki i ola ni. ADF tye ki yo ma meggi ma iromo nongo ni kicito ki lwenyo i komgi matek, kiketogi-o. Ento mukene gitye ki ngeyo olagi ma gidugo kwede cen ka yelo dano, ento nongo mony pe romo ngo? Pe romo ngeyone. En gin gitiyo ki olagi-ni me dugo ka bedo i kin dano calo dano ma ceng jwi. Ento dano dong wigi owilo ni en aye gin gitimo ngo? Gitimo kaviyo. Giringo gidoko kany nongo wadong i wang. Ipenyo ni gukato ki kwe, gubino nining? Ineno lawi kalang ka kiketo ba? Giket kalang ket gibedo karacel gineno kit ma gidugo kwede karacel. Ento i kine-ni mukene bene tye ma rweny gicito gicako gin ma megi kengi. Oweko bene ki mwiny lok ka adwi dwong i te bunga ma tye i Congo. It comes with that. Pien man ka kiketo wa kombeddi acito ki dano 20, diki kiketo ngat moni ocito ki dano adi moni. Gicito gio kunu bene dok gicako mako dano mukene gimedo ngo? Gimedo i wigi. All these things of rebellion pe romo tum kombeddi. Pien Jo ma tye ka kak i kin piny gidwong ata. Adada eni kit aparo waco kede ni wan aye myero waket dong wangwa ka neno ni nga ma tye dok bene apart kadi bene wan watye vigilant ba ki training kong security organs mapat pat LDU obed well equipped, police obed well equipped, UPDF obed well equipped wek ka ce attack ma kumeno tye romo nongowa i ma nongo watye tayari ineno we pien ani ca calo i secondary school eno ni nongo security guard tye pa school but gudonyo ma security pe ngeyo so myero kong ki beefing up LDU ki security organs mapat pat ego ni ento mere wiye wiye ne en aye ma tye ka time amyero kong waywe manok ka dong wadug pa nen matut ma tye ka time i cawa me abokola.